Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Kuma sotondiŋ ka naa n ka wo le fo. Hakkilituu kumoo le mu, ŋa a loŋ ne ko, anyway, moo bee hakkiloo warata le, especially minnu be politikoo taamandi kaŋ United Democratic Party. And then ŋa a loŋ ko UDP nkoolu be tara la NPP nkoolu kaŋ ne 100 steps ahead of them all the time. So, politikoo la sanjaanoo ŋa ntili wo le la. Ŋa ɲaatiliŋ waatoo la, waatoo meŋ ye a loŋ ko it's supposed to be an agenda based on policy politics. Ka a je ko niŋ n naata, n na kansuloolu si mune le ke noo moolu la baluuɲaa niŋ i la baluwo to, i si mune faliŋ noo jee. N na chairmanoolu be mune le ke kaŋ, niŋ i naata fanaa koteke, i be mune le ke la koteke pour ka continuer ka moolu la baluwo niŋ i la baluuɲaa taa ka a faliŋ. Sooneeyaa naati moolu la tundoolu to jiikuwo la, aniŋ wo kuu koteŋolu niŋ fasoŋolu la, i be mennu ke kaŋ pour ka continuer ka a ke. Ntelu dak, we, United Democratic Party, we have a manifesto, we have a policy agenda. We also have, like, an issue-based politics, meŋ be dendiŋ development la, and then finding solution pour Gambiyankoolu la problemoo la. UDP ŋa wo soto le. Bari, waati wo waati, niŋ moolu be diyaamu kaŋ politikoo niŋ policy la, UDP, niŋ m be diyaamu kaŋ politikoo niŋ n na hammikuwolu, n lafita ka meŋ ke moolu ye, kuuleyaa kuwo meŋ be Gambiya diŋolu kaŋ, n si a bondi noo jee ɲaadii le, kate fewo naa ka naa pour ka diyaamu kacaa Gambiya diŋolu ye. Ali ka a je ko President Barrow aniŋ a la NPP, i niŋ mune ka naa, i ka nafi ka feŋ ne bula systemoo kono la meŋ ye a loŋ ko a be n hakkiloolu tournendi la ka a bondi wo kuwolu kaŋ, ka n hakkiloo bula mune kaŋ, wo le mu ɲiŋ sii fatanfansi kuwolu ti. So my advice is, Nene Isatou Jallow, ɲiŋ audio meŋ be finti kaŋ teŋ, i ka Nene Isatou Jallow, i ka a fo a ye ko, muŋ ne ye a tinna a ye fuloo le malondi, muŋ ne ye a tinna a loota UDP ticketoo la, it is politics. I be mune ke kaŋ, i lafita ka fula kaŋo le use to hide behind the fula kaŋo ɲiŋ, fuloo ɲiŋ la kaŋo ɲiŋ. Does it even necessarily mean that fuloo le be a ke kaŋ? Bari NPP nkoolu le mu wo ti, i ka i maabo fula kaŋo le kooma, walla i ye i maabo Sarahulee kaŋo kooma, to play that tribal politic, i si a je ko UDP n si react. N na reactionoo ɲiŋ a si n bondi n na agenda kaŋ, meŋ mu policy-based politics, idea-based politics, program-based politics ti. Meŋ ye a loŋ ko moolu la baluwo niŋ i la baluuɲaa a si a faliŋ noo. Walla n na moolu be meŋ ke kaŋ pour ka n na attentionoo ka a divert wo kaŋ. So, Nene Isatou Jallow, niŋ i naata fuloolu jiibee mennu be UDP, a siyaata baake le. A maŋ ke Nene Isatou Jallow dammaa ti. Ŋa candidateoo dammaa mennu loŋ, mennu ye a loŋ ko kansuloolu, mennu ye a loŋ ko i loota UDP la ticketoo ye, a siyaa baata le. I si a konti le, a siyaata 10 niŋ feŋ ti. A bee mu fuloo le ti. So therefore, fuloolu, wolu te finti la ka a fo muŋ ne ye a tinna ɲoŋ fuloo loota UDP la ticketoo la. No. Bari NPP in general, wolu la political tactico mu ɲiŋ ti pour i si kumakaŋo duŋ UDP nkoolu daa kono la, meŋ be deŋ na ka finti ka ɲoo la siyolu attack. So wo le ye a tinna a be kummaa la baake le, ɲiŋ audio siifaalu, ali ŋa i ignore, ali ŋa focus, ŋa a yitandi moolu la ntelu si muŋ ne ke noo, ŋa a yitandi moolu la ko, sii fatanfansi kuwo be NPP le bulu la, a maŋ tara ntelu bulu la. Moo kana finti ka siyo kerekere ka a kumandi a too la, i ka feŋ fo a ma. Ali kana a ke. Because NPP la politikoo, i ye wo le daamuta. Moo mundiŋ kana finti ka siyo too kerekere, ka siyo kerekere ka a too kumandi, i ka feŋ fo a ma negative. No, a maŋ ɲaŋ ka ke. N ɲanta ka meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko, we have to be positive. We have to be miles ahead of NPP. Ntelu la patiyo, ali ye feŋ feŋ loŋ Gambia siyolu ti, a bee le be jee. Politikoo niŋ sii kuwo ɲiŋ ŋa jamfaa la. Kaatu NPP maŋ feŋ soto i si a fo Gambiyankoolu ye, niŋ a maŋ ke ɲiŋ sii kaari be teŋ ne, ɲiŋ sii kaari be teŋ ne, ɲiŋ sii kaari be teŋ ne. Because NPP in general, niŋ ali ye ɲiŋ na audio ɲiŋ, ali ye a lamoyi, ali ye a analyse technically, ali ka a loŋ ne ko moolu le be wo audio kooma pour ka Nene Isatou Jallow, ka a la supportersolu reacting negatively against maybe the Fula tribe. Ka Nene Isatou Jallow, a la moolu, not only Nene Isatou Jallow, but other parts of the country, pour ka moolu soto mennu ye a loŋ ko i be react la ɲiŋ audio siifaalu la, i si a je, i si taa siyolu kumandi toolu la, ka kumakoolu fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. So, wo be meŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, a be n talaa la, a be n divide la le. Because focus meŋ ye a loŋ ko, meŋ ɲaatiliŋ a la, meŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋo bee mantoora bii, wo le mu baluwo la koleyaa ti. Wo le mu ɲiŋ baluuɲaa meŋ be koleyaariŋ Gambia bii. Gambia diŋolu be taa kaŋ mantooroo meŋ niŋ tooroo meŋ ye a loŋ ko m be taa kaŋ wo le kaŋ bii. So, wo le mu Gambia diŋolu bee la suula kuwo ti. It is not about sii jumaa le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ maŋ ke sii jumaa le ti, wo maŋ ke Gambia diŋolu la miira ɲaa ti. Bari NPP, i ka lafi le ka ɲiŋ kuu siifaalu naati pour que Gambia diŋolu la miiraroo bula ɲiŋ siifaalu kaŋ. I si a je kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be n affect kaŋ generally, wo le be n batandi kaŋ generally. I si a je n si ɲina wo kuu, n si ɲaatiliŋ ɲoo la siyolu la, a si n distract, a si a tinna n te feŋ decide noo la meŋ ye a loŋ ko a si ke an informed choice, decision meŋ ye a loŋ ko a si reflect n na baluwo niŋ n na baluu ɲaalu kaŋ positively. So sii kuwo ɲiŋ, ali ŋa careful, ŋa sii kuwo ɲiŋ, ŋa a tu itelu daa kono la. Haa, ŋa a tu itelu daa kono la, ti sii fatanfansilaalu, ntelu ŋa continue ŋa futa moolu ma, Gambia diŋolu ma, regardless of ite be party wo party to, regardless of ite be sii wo sii to, walla be diina wo diina to, what we care is Gambia first. So ntelu na haajoo be Gambia la. So that Gambia, meŋ si wo batandi noo, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia diŋolu pour ŋa feŋ decide, because every election have a consequences. Or every election comes with consequences, whether positive or negative. And then negative consequences are pour ka feŋ decide based on tribal sentiments. I ye karte fayi niŋ sii fatanfansi kuwo kaŋ. Wo siifaa i buka feŋ feŋ soto a kooma niŋ a maŋ ke nimisoo aniŋ nintuŋ, ŋa a loŋ. I buka feŋ soto niŋ a maŋ ke wo ti. But niŋ i ye karteo fayi niŋ feŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko definitely i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ de a maŋ a noo, a maŋ a noo. So, karteo n te a fayi la a ye. Regardless of sii wo sii, a bota sii wo sii to, nte la haaju te jee. So, n te karte fayi la moo ye meŋ ye a loŋ ko a maŋ a noo. Kaatu niŋ a siita silaŋo ɲiŋ kaŋ, niŋ a ye a ke a maŋ beteyaa, a be nte la baluu ɲaa, a be a mantoora la le. Bari ɲiŋ a bota daa wo daa, a bota party wo party to, nte niŋ a tara ŋa a loŋ ko moo le meŋ ye a loŋ ko a ye a noo le, a bota sii wo sii to, nte maŋ tara a jiibee la. Meŋ be n jiibee la wo le mu a ye meŋ noo, a si muŋ ne ke noo, aniŋ a be muŋ ne ke kaŋ. So, ŋa a miira Nene Isatou Jallow is a competent candidate, and Nene Isatou Jallow, candidate meŋ ye a loŋ ko a la woodoo to, people like her there. And then moo le meŋ ye a loŋ ko she is vocal, moo le meŋ ye a loŋ ko a ye moolu bee le kaaɲandi, moo le meŋ ye a loŋ ko Jarra Somankoolu ye a loŋ ne jumaa le mu Nene Isatou Jallow ti. So ɲiŋ mennu ka i la ɲiŋ tricksolu play, ɲiŋ, they might not even be Jarrankoolu. Ɲiŋ, niŋ i ye i jiibee faŋ, a maŋ ke Jarrankoolu le faŋo mu i ti, parce que no, they are from somewhere. Bari i lafita ka kumakaŋolu duŋ Nene Isatou Jallow la supportersolu daa kono la, i si a je i si react negatively, meŋ ye a loŋ ko a te n na moolu nafaa la. So, n lafita ka ɲiŋ ne duŋ ali daa kono doroŋ, please, let us be careful and be vigilant and be more on policy, comme UDP ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ. Let's be more on issue-based politics than to be sentimental in attacking each other's tribes. Ali abaraka baake. Ali baadiŋ Mahaji Suwane. Assalamu alaikum.